Esaki ta Pika Pika ku Rita. Pika pika ku Rita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pika pika ku Rita. You ever wonder why love is written in mirror image? It's just a kindly reminder to love yourself when you look in the mirror. Besides self love, Chamar Tia stands for a healthy lifestyle and the love for our language Papiamentu. Chamar tea has 7 different flavors mojito, herbal slim, boost and energia, natural, strawberry caipirinha, sensual. Order your favorite loose tea online. Shamar tea. Mi nomber ta Elvis, mi ta biba kinan na Enschede. Un etoco moment pa mi ta despues di un siman largo di trabou, por fin mi lo por lubida di stress y pasa un rato cu e guysnan. Anto ki miho manera pa haci esaki cu sintiendo mi na cas. Cu e toko mi por bestel mi productonan favorito di Aruba facilmente y e lo wordo treci direct na mi cas. Normalmente nos lo ta chilling na lama, pero hey, ken di nos no por haci esaki kinan tambe. Tabata sa ku e toko e temporada aki tin un aanbieding tremendo. Na momento ku bo ta bai rond af bo bestelling, no lubida di pone Pika Pika 03 pa asina bo haña bo 10% di deskuento riba bo produktonan. No lubida ku e toko, aha, tin Creolita I Hot Delight Madam, aha, ku ta pika, ku extra deskuento riba dje. Wèl, tuma nota i tira un tèk riba e toko pa bo pèrdè bo deskuento. En la Dorseland 110 A está tu tienda esotérica que estaba buscando, donde encontrará todo tipo de productos. Velas en forma de hombre, de mujer, para hacer tu ritual de amor, de endulzamiento, todo tipo de velones de los santos, palitos esotéricos, palitos aromáticos, baños para quitar esa mala energía, para abrir los caminos, colonia, aceite. Pulseras para quitar las malas energías, para quitar las contrariedades, piedras, polvos, libros, hierbas, agua florida, agua cananga, Lion más. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica, El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Shona tur, bonochi, bonochi, bonochi. Ku un inmenso placer mi te atrobe den Pika Pika Talk Show. Ku un tema hopi pika, hopi hot, sigur sigur. Dikon e tema aki? Ken no tin un ex of exnan? Tin Tin di nos, tantu hòmber i muhé, tin vários èks. Ya, di tantu purba, di tantu kiko. Nan ta bira ex. Sigur sigur. Bonochi bonochi boso tur tur ku tei awe nochi. Lisha Chacuto bonochi. Josette Sacuto bonochi. Laga mi pura pura. Jonathan Kranstad bonochi. Yadira mi amor. Ana Mi kurason basta ten sin tende di bo. Poppy, on on. Lisha, uh, Yadira, bosan tur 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 welkom, welkom den Pika Pika Talk Show. Awe nos tin un cara nobo como invitado. Anto Nelly Hoy, welkom. Poppetje Winster. Tene ki Si bosnan ke awe yama duna bosnan opinion encuanto e tema aki, sinti bo liber, si bo no ke pa menciona bo nomber, tambe pa mi tambe ta ok. Tambe ta ok, ke men pa mi no ta problema. Ta simplemente nos ke kompartí, deliberá, interkambiá ideanan riba e tereno aki. Dus mi no ta warda mas, laga mi bin aden. Dani, kon ta bai? Kon ta bai, Dani? Dani, abo lo seks ku bo eks? App mi laga mi sa. Manda mi un spraakbericht, nos ta shoot den programa. Bon, bosan tambe por hasi esei. Sonny, kon ta? Ey, yu ta yen, yen hende awe nochi. Pero mi no ta wara mas. Laga nos ban trese nos invitado awe nochi, cara nobo, un persona, un persona Masha masha abierto mes. Un persona masha masha abierto mes. Manera nos ta bisa na holandes, ruimdenkend. Dus ja, mester dje pa un soort tema aki. Nos tur aki a yega i haña nos ku ex. Tin ora mas ku un. Di ora dos, tres, kuater. Mi tabata ke awe nochi un um, hende homber tambe pa bini den programa, pero mi no a logra. Mi no a logra. Jammer genoeg. Pero loke si mi a hasi ta, uh, mi tin un par di spraakbericht, interesante, Bika. Hot. Anto ku nos por bai papia riba dje riba dje awe. Bo komprendé ke men bosnan tur manera atrobe. Jenny, welkom Bon den Pika. nochi. Masha, masha danki. Pa mi ta un placer pa tei awe. Um, de un de hot topics nan. Um, dus pa mi ta maka placer, paso manera bo bisa mi ta persona hopi open y mi ta ready pa e, e, e conversacion ke awe nochi. Ok, ok, ok. Awel. Awel, welkom dia mas. Danki, Welkom dia danki. mas. Anto, um, ja, Kiko, uh, Kiko, di kon e tema aki? Ja, e tema aki di kon, pasobra um, maya hañami, mañami ku um, un persona, anto e persona aki A yama mi, Rita, ki bo ta pensa? Mi tin ku duna hende ki un chèns? Mi di kuné, chèns? Komo ke men? Ta na bo di barku bo ta, na bushalte? Un chèns? Pero, ya, promé ku nos kuminsá ku esei, Laga nos ta ken ta Jenny. Jenny, konta nos un tiki di bo. Bon nochi, bon nochi. Um, ken ta Jenny? Jenny un persona hopi alegre, hopi open. Jenny tin hopi amistadnan, una ku um, kisas energia ku Jenny ta duna ta ku un persona por ta su mes. Um, na por ta open ku mi. Um, Mi ta un persona hopi gefocust, pero mi ta hasi tempo pa mi hendenan y semper semper ta gezellig. Um, y p'esei mes awenochi mi ta haya ta interesante ku mi ta den e show ki, dus danki un biaha mas pa invita mi. Mi ta haya hopi hopi interesante pa mi kombersá ku nan asina nan, pasobra nos tur mi amisnan sa ku mi ta hopi open, dus uh, Sí, esei ta Jenny. Mi por ta serio, pero mi por ta gezellig tambe. Ok, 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 ok. Ora ta serio, serio. Ora ta yega na mi trabou, ora ta yega mi ta focus, mi vida personal, mi ta un hende hopi serio, pero ora mi ta den mi momento liber, ora mi ta den mi amistadnan, ora mi ta, ora mi ta Jenny, mi ta gezellig y mi ta un hende hopi open voor papi, whatever ku bo papia. Ok. Um, Jenny, mi te kere ta, duid, uh, ta, ta bon pa nos um, maak duidelijk ku mm -hmm. bo ta den e programa aki ku e tema cayente mm -hmm. cayente cayente no, cayente problema ku bo mm -hmm. ex of ex nan no a contrario no. pareja ma comprende toch Ablief? Bo tin bo pareja toch actualmente mm. Esei mi ta lag'é komo un vraagteken. Oké. Sí. Oké. Esei mi ta lag'é komo un vraagteken. Hopi hende ta puntra, pero um, mm, mi ta wene hopi, hopi open, pero toch mi bida personal mi ta lag'é tiki pa mi mes. Dus hopi biaha hende no sa, i mi ta lag'é asina tambe, eigenlijk. Pero nos por bai den kalke otro tema, den, den ki direkshon, un ta nada. Oké, oké, oké. Oké. Ah, wel, no, pero mi kier a, mi, eh, mi kier a trece esei duidelijk dilanti awe nochi ku, sorry, un ta e issue ku pasobra um, bo tin tantu ex of bo mak uh, uh, um, bo, bo un nare ervaring ku ex, esei mi kier a uh, remarka ku gewoon um, m'a pidi bo, bo ta wele pa bini programa, ba hañele ta un uh, hot item pa nos ban papia riba dje awenochi. E mesun kos hasi ku Jenny, uh, ja, mi a benader varios jonkuman. Lamentablemente mi no por a haña niun hende hòmber pa bini den programa. Mi di laga mi buska hende hòmbernan pasobra ya, ya nan ta bisa kaba Rita semper ta defendé muhénan, pero mi kier a trese e kos den fiansa. Pa hasi un tiki mas Un tiki mas cayente, maar ja. No ta tur bien no manda defende nos hende muhénan. No, no como ne que men, aparentemente Jenny ta nos hende muhénan tin curashi. Ta hopi beta asina en berdad. Nos hende hombernan tin curashi trae cortina por ta. Mm mi tambe ta kere. Mi tambe ta mi ta mee eens met dat. Ja. Ok, ok, ok. Eens. Pero quizás, okay. quizás awo que después de, den el tópico, den el momento, no te bisa, ok, mm, nos da nossa opinião a base de sei, nos sigue por ta pouco a pouco por nos haya un candidato a noche pa join us. You de repente, que me, never know. Bos nan por app mi, mi ta manda link, ey, bo por drenta programa. Sí. Bon? Dus uh, Anytime. nos ta bawa ken tin courage. Ok, bawa. Of nan ke compartir nan opinion, whatever. Por, por. Bon, maar ke men, uh, uh, um, sí, laga nos ban Ban kuminsá. Poppy di nan no ta durf. Semper na kuminsamentu nan no ta durf, pero segun semper despues ora e momento ta hot, den e momento nan bo ta haya nan ta pop up, no worry. Libra di Sonny, Sonny Car Perfume tin kurashi e por saka kara di algu. Bo ya, mi no a haña ni un, ni un app di Sony ke men mi ta, mi ta warda. Mi ta warda. Sí, Shona, laga nos um, eh, kuminsá awor aki ku um, nos, nos tema awenochi. Um, Jenny, kiko abo ta pensa riba esaki, riba e tema aki? Kiko ami ta pensa? Sí. Um, Ami ta wak esaki. Si bo a ban bisa abo ku bo persona, bo ex, por ta abo ku bo ex partner a eksperensiá hopi aña huntu, boso ta tin momentonan great. Por ta bida a bin meimei di bosonan. Mi ta bai general awor aki nada. Sí, generalisá, sí. Sí, antobra por ta e relashon bai bon. Sex wise, great. Paso mi ta mi ta imaginá mi ora una bes bo bisa bo ta frei un persona pero ora bo ta bai den un relatie ta pasobra bo sa a pasa algun stage kaba den den e momento ku bo sa yega na un un relatie. Hopi biaha mi ta kere den un relatie, foral na kuminsamentu tambe, sèks un kos hopi importante. Mi ta kere esei ta e e promé start off di un bon relatie. Dus abo ku e persona ya kaba a a krea un bond seksual ku por ta kisas nèt esei ta solamente awanta relatie na final. Por ta bida bin aden, por ta boso a kaba na bon. Mi no por papia ku a kaba na malo, mi por papia ku bo bisa ku a kaba na bon. No ta bini esei ainda, no ta bini esei. Sí. Dus por ta boso a kaba na bon, bida bin bin aden, anto ya boso boso mester separá. Uiteindelijk, bo ta sinti bo konfortabel, bo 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 a entrega bo kurpo na un persona ku bo sinti bo konfortabel kuné pa hopi tempu. Por ta kada ken bai na lugá, kada ken ta single, kada ken ta doing their life. Maar si boso kaba na bon, boso ta best friends òf tenminste at the moment te ora boso haña un pareha nobo. Af en toe boso haña falta di otro i e persona konosé bo kurpa, bo konosé e persona komo hende muhé bo ta konfortabel, why not? Why not? Ami lo bisa, hopi biaha nos ta keda bai na nos exnan te ora nos haña un pareha por ta nobo. Of nos a bisa, por ta kaba na malo tambe ku e persona, pero e seks ta e úniko kos bon ku bo ta bisa, tanten mi keda seks ku e persona, mi no ta bai get over di e persona aki, mi no ta bai get over pa mi konosé of duna mi mes e tempu of konosé un hende nobo. Dus chèns ta hopi grandi ku hopi be e seks ta keda hunga un ròl den nos. Hopi hende bisa, no, mi tin nada di ber ku mi ex, mi no ke hasi kico, pero porque trae, trae porta, trae, trae cortina, e ta keda pasa. Paso, mi ta kere pa nos hende muhé ta mas confortabel pa nos bai bek e persona ku nos tin confortabilidad kuné, ku konosé un hende nobo, e ora e full di nobo ban konosé, ban gewoon den aspecto solamente di seks. Pasobra awendia bo tin personanan tambe nan ta sali for e relatie, nan ta bisa, no, bo sa kiko, mi no ke bai bek den un relatie den purá. E ora ei por ta nan ta bai no buska, pero por ta pa nan suerte nan ta konosé otro persona, pero solamente pa seksualmente. Pero semper bo ta haña chèns ku bo ta bai bèk na e èks mas lihé ku e persona nobo. Pero, pero, pero wanta. Pero si ban bisa, Jenny, e relashon a kibra pasobra ya, sentimentu no t'ei mas. E candela a bira doof, el a muri, e amor no t'ei mas, nos nos ta manera dos ruman of dos friends, bo lo be hasi sex ku bo ex toch? No. No. Si no tin pashon, no tin candela, no tin comprension, nos a caba na malo. No, eh, ban bisa, nos a kaba na bon. Nos, nos, a, nos a bai bon bon ku otro, un tin rabiamentu, nada dje kos nee. Even goeie vrienden, mané nos ta bisa na holandés. Ja. No. Mi ta kere, mi a bisa na kuminsamentu, Mi ta kere na kuminsamentu bo relatie terwijl i na final si depende kiko lo pasa no ta no ta no ta matter kiko pasa pero si e seks entre bosonan semper tabata bon e ora mi lo kijk door de vingers van oké e persona e bo sa ku bo tin konfortabilidat ku bo sa ku e e e kandela t'ei pero una bes ku e kandela ei no t'ei pasobra pa mi seks hopi importante den relatie. I si e kandela e apaga, ta mihó bo sa keda friends di bèrdat, en bèrdat, pasobra no no tin nada mai nan. Anto ora ta mihó bo bai, nan bisa no bai, pero focus riba bo mes, te ora bo konosé otro persona, anto por no por no kosa por ta e siguiente persona ta sende e kandela ei bèk. Anto ora mi ta bisa no, hamas lo bai bèk riba e. e ex ku e kandela ei a paga hopi bia pasá, dus hopi tempu pasá kaba. Ok, aki nan Nelly hoy ta bisa kos por kaba na bon, pero tòg ami no lo no hasi sèks ku mi ex mas. Esei ta ami, ke men den e kaso aki di Nelly. Ya. Pero, pero atrobe, Jenny, si ban bisa kos a kaba, e kos a kaba, nos a keda even goeie vrienden. Ja. E e vonk, e kandela no t'ei mas. Anto, ta kon lo bo bai hasi sèks tòg ku bo èks? Kiko por ta e motibu? E motibu, e motibu no por ta unu, un vertrouwde hende ku bo konosé, bo konosé kaba. Ta unu. Ja. Um, di dos, um, ja, e ta mi ex sí, pero ja, mi no tin nada, mi tin niun hende awor aki. Ja. Uh, mi no e ex ke vibrator. Ja, mi ta comprende einan berdad, pero mi ta bisa si, si bo sa caba na bon, mi ta bolbe bisa si e candela no t'ei, si bo wak e persona, pasobra awendia Bo tin diferente manera pa wak esei ora bo kaba relasi. Por ta, manera mi a bisa, si bida bin aden, pero e kandela a keda, chans hopi grandi bo ta bek saka e ex ei, pasobra bo sa e sentimiento ku e ta trese na bo te ora ku por ta un persona nobo bini bo bida òf te ora bo bisa, no, bo sa kiko, mi ta focus riba mi mes, mi no ke ni deal ku mi ex, ma anto ni kondushi e ta. Tin relasi ta kaba na ta kaba, e kandela a kaba promé ku e relasi a kaba, mi ta kere esei no ta un bon idea pa hasi esei. Mi ta kere hasi un vibrator soms ta mas mihó ku nos bai bek sega e ex ei. Maar. Maar. Pero ja, ja, manera, manera Liesje, Liesje Chacuto ki ta bisa seks ku bo ex ta style di friends with benefit. Yes, maar. Sina, pero um, ja, Ja, um, bo por bay haña si ku e ex un ta kubo so e ta sex. Dat. Anto ora ei enan enan ku ta sinta. Hopi bia hende mi mi ta pasa pa hende mooi i hende homber awendia. Sí, Um, sí. nan ta man bisa mi ku vibrator of mi ku ku whatever, mi ku man etc. Nan mi bek sa ke ex, e ex mi sa kon e sex ta bai kaba. Mi sa mi ta satisfecho na final. Pakiko so hopi hende um, nan ta prefera di bai bek unda nan a sinti nan mes komfortabel hopi tempu. E no tin ber ku amor, e no tin ber ku e pashon, por tanto no tin ber ku e kandela. Nan ke djis bai unda ku nan kurpa ta ta sinti nan mes komfortabel pa nan bai bek einan. Ami persoonlijk no lo hasi esei. Ami no lo hasi esei pasobra bo nunka no ta bai laat los na algu ku bo sa ya kaba e kandela a paga. Ami ta bisa sèks ku bo èks solamente si e kandela semper a keda, anto bo sa Sí, keda pero bon ku otro i bo ta single. Jenny, no, Abli? pero bon ta, si e kandela keda bon ta kibra kuné tòg? Por pasa, awendia wak, ya, bida ta bin aden. Hopi kono por pasa, situacion por pasa. Um, mi no ta bisa por ta e relatie ta ta bon, pero por ta e persona mester bai biaha biba otro camina pa trabou. Por ta um, un hende mester focus sobre su familia e momento ei nana e no por a focus riba relatie. Dus si hopi kono ku por pasa, Pero ora, ora, por ta ni solamente ora que momento tin e persona of un nan tin gana, nan ta pensa de otro, pero semper e pensamento di e persona ei ta keda patras di momento si bo keda bon kuné, pero e relatie a kaba por ta pa motibo ni di boso dos. Anto ora mi ta bisa, ya, waarom niet? Si tin hopi sentimiento einan, anto boso sa ku e ta bai ta difícil pa laga bai di mañan, no, ese ta otro tópiko nos ta bisa mihó no. Pero ami ta kere Wak, Jenny, mane, manera uh, Kelvin de Nat Holland. Kelvin, bonochi. Un dje hombernan den programa aki. Danki, danki ku bo t'ei. Rita, bonochi. Si bo ta hasi seks ku bo ex, kiko ta e balor di yam'ele bo ex? Esei. Esei. Por ta e relatie no a traha. Por ta E e relatie relatie no a traha, pero si e seks si a keda, anto toch wel e nan bo ta bole bisa friends with benefits, boso bo ta yuda bo pareha, bo ex pareha toch, ambos pa cumpli, ay, sorry, pa cumpli nan nan ja, Jenny, nan deseo. Jenny, bo ta bisa, bo ta bisa friends with benefits, bo ta bisa ex with benefits. Precies. Precies. En dan mi ta haya también, dies bia mas mi anke bo ex por ta tabay tabay sex ku otro hende, anto sa ta único nadeel. Ku bo ta ku no ta abo so e momento, ma bo bo ta ex. Ke ven Einan ku ta sinta, paso ora ku bo ta den dushi dushi, e kandela nunka no a paga. Pero bo ta kòrda den boso amor, anto bra ora bo ta bai den sèks, bo ta bin bei ku no ta boso mas e ora di mañan. Anto e ora bo mester ta sigur kiko bo ta bezig kuné, paso na final di dia e èks ei ta bira un relatie bèk tòg. Esei ta si sentimientonan a tei, si e kandela tei i si boso kaba na bon. Pero, Pero- ei, ei, Sí, sigui bo. Pero uiteindelijk e mester ta un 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 mi ta kere es e ta ok solamente por bai ke ex ei si boso tur dos ta sigur ke relatie no ta traha anto e seks ta keda tanten ku boso no konosé otro persona ainda. Ja, pero atrobe wak, aki nana atrobe Ana ta bini ku un bon punto, uh, Alf Cara, ta Ana e yama. Seks ku bo ex, djis pa e kandela, bo ta wordu mal usá. Pero uh, mal usá. E kon asina, pasobra uh, pa bo por hasi seks, of lo bo kier hasi seks ku bo ex, Ta di tur dos banda e tin ku bini. Korekto. Awo, ken ta mal usá ken? Pasobra akinanan ta bai pa bruto bisá, eh, pa freska lapi lapi, pa duna naturalesa loke ta di naturalesa. Ja. Ja, anto, ja, um, ami mi kosta si bo a um, a divorciá, ban bisa den bon término, ku bo ex, dikon lo mi be hasi sèks kuné? Dikon? Mi ta kere hopi biaha, mi ta kere hopi biaha, hopi relatie, ta bisa no, nos ta keda ex, nos ta viver ku otro mas, um, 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 ta pa nos mes un bon, um, e kandela ta ta bon tur kos, pero mihó no. Pero si nos puntra e nos, um, nos publico live awor aki nan of den message nan hopi be mi ta kere 90% Aha. ta bai back pa un retry. Un of dos biaha prome ku nan bisa ok ta basta miho no paso esaki ta gevaarlijk. Paso ora bo kaba un relatie sowieso e sentimientonan tei. Boso por bisa otro cuanto cu boso kier no pa laga e situatie aki no nos no ta bay haci esey ban keda bon cu otro pero te y nan pero mi ta bolbe bisa si e candela tey boso keda bon cu otro boso ex best friends with benefit of ex best friends e persona ei semper bo ta bo ta kuminsá kaba na un chat, bo ta bo ta kombersá ku otro, bo ta sigui un kaminda. Niun di dos no ta usa otro. Ami ta haya ora tur dos ta yudando otro pa nan sigui nan stap bechi pa bechi te ora nan bai na un otro relatie òf nan disidí ku nan ta bai focus riba nan mes momento. Mira ki pa bai pa yuda otro, mane popi di mi ta kumpra un vibrator. Pero tin biaha vibrator ta yega un punto ku ne, mm, bo ta haya falta di e, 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 e kurpo E karni. físiko, E, e e, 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 karni, e, e, e e, e, kalor. brasa. Sí, pero, pero Anto, Jenny, pero no me conta ne moe ne ora den, den nos life. Boso lo preferá di bai saka un persona nobo, pa pa boso konosé persona, no dje bon ainda, pero boso haya falta di un persona, boso lo bai tibiá na e persona nobo, preferá e persona nobo mas lihé ku bo ex ku bo tin kustumber kunele? Ban laga e pregunta na laire un rato. Oh, awe bon, tur esei ku mi, nos ta wardando riba kontesta, pasobra akinan Kelvin ta bisa, sex with your ex is toxic. Sí, pero e no por ta, e no, e por ta un bon toxic for, for a moment y e por ta un toxic toxic for a long period te ora ku boso tu dos no ta get over di otro. Pero e ta gewoon boso yudando otro, hasta de su relatie boso yudando otro por laga bai despues, beetje voor beetje. Het is niet voor altijd, pasobra boso ta ex voor een reden. Maar, maar gewoon beetje voor beetje te ora cada un verwater en toen bijna na na bijna caminda. Dus boso ta boso ta usa otro, boso yudando otro, denk ik. Hendrik di jawel. Pa kita tur dolor di cabes, nan ta cumpra blas pop. Amen. Pero alweer, e ta e ta atrobe mi ta bolbe bai riba effect ku depende kon boso relatie a kaba. Si boso kaba na malo, buska e popchi. Busk'é, busk'é pa semper mes te ora bo sa e otro persona. Pero si boso kaba na bon, di waarom niet? No, no, no. Aki nan atrobe eh, Solange ta bisa paso mi mes no por grawata mi lomba, dus mi mester di mi ex. Ja, Pero atrobe e pregunta ta bolbe bai. Boso lo bai zoek persona nobo ku boso konosé of boso preferá di bai bek e, e momento einan en, en, ertussen na bo ex ku bo tin konfortabilidat kuné i boso kaba na bon ku otro. Gisha, bonochi, bonochi. Gisha di, nos, nos ta keda bon ku otro, antiano. No, ese es un otro tema. Esei ta un bon. Ah, wel, Pasobra sí. jaloezie ta kai, berdad, jaloezie atrobe, depende kon relatie ka. Pero bo tin jaloezie ta un rol hopi grandi, pero ya, a mi ta kere mental tambe nos mes ta hopi fuerte. A mi ta kere mental, pasobra una bes atrobe bo ta ex, anto bo sa bo ex i abo tin derecho pa conoce otro persona. Ke men e persona, e ex ei no ta bai sex ku bo so mas. Chance hopi grandi ku ta sex ku otro hende kaba. Pero No wak, esta open genoeg pa acepta esei tambe. awo wak, manera, manera Kelvin ta bisa ki Nana Rita, ami no ta bai yuda ningun ex ku sex. Mi ta yuda mi mes ku mi mannan. Ke men Kelvin ta prefera di bai Elleboogstraat. Bon, manera ke men, pero awo, pero awo te sei kos. Um, um, ban bisa bo ex Bo tin yu kuné. Anto, Ja. eh, ora ku bosnan tur dos eh, tin gana, eh, bosnan ta seks, anto djei, dui dui turului, eh, e no ta sano, e no ta gezond. No, e no ta, kere mi, no, e no ta, paso uno, eh, boso lo keda otro pa semper dura yu. Um, sentimientonan sowieso ta bay keda. Um, nee, kijk, het is, het is, ja. Si ta un relatie, maar maar ja, si ta hopi aña, anto boso ta acepta ku esei no ta traha, anto boso no ta bay ot, wak otro mas despues un tijd meegenomen. Eén, twee keer, een paar keren, ku even pasa, ja, dat kan. Maar Si ta un ex ku bo sa ku resi bo bida ta bai ta den bo bida, ta bai ta einan ku bo tin pareha nobo òf no, ku e temnan anto bo tin weakness p'ele, dan nit. Dan nit. Pasobra bo sa ku un dia un dia ku bo lo tin un pareha nobo, bo sa ku bo ta focus riba bo mes, anto bo sa ta ex for a reden, anto bo sa ku e persona ei ora einan si ta bai keda con continu. Pasobra bo ta bai wak pa yu, bo ta bai bo ta bai wak pa resi bo bida, anto e ora ei bo no ta bai bo no ta bai stap over nunka. pa bo mes y pa conoce un otro hende 100% pa bay gericht na dje su ora. Anto mi ta bisa si, eh, si tin yu den e caso, miho no. Miho no. Boso ta ex inderdaad voor een reden, anto e yu acepta caba mami un camina, papi otro camina. Paso manera Amber, Amber Rosa ta bisa, ami no, pasobra no ta por nada, e ta ex. Ke men manera m'a pone ex ta exit, ata porta. No tin, Ja. no tin entrada mas. Ke men manera pa bo, pa bo uh, den bo pensamentu van uh, manera nos bieunan ta bisa, jan bo bieu ta bolbe na weya, Ke men tin chens ku um, ex ta den ta para atrobe. Ok, ora ami ta koe mi mes como voorbeeld awor aki na, no? Ja. Kijk, um, manera mi a bisa, seks pa mi ta muy importante. Pero si abo ke persona a pasa den hopi konan antobra echt bo ta bisa no mi ta kla paso mi mi ta wende ku mi ta bai all tur kos pa mi relatie si mi ta den un relatie. Pero si ta yega un punto mi ta bisa no nos ta ex anto e ta keda asina ami tur persona mi ta shut it down mi ta shut mi ta shut down alles ku tabata tin bon entre nos ku tin haber den e direkshon ei. Pasobra a yega un punto ku ya kaba nos ta ex. Anto na mi por komprende hopi hende ta bisa, ya, mi no ta, mi no ta kere entra bek ku mi ex, pasobra mi ex ta keda mi ex. Um, pero mi ta kere e enige reden ku chance of ku e por pasa bek Si tin amor ainda, si boso kaba na bon, si bida manera mi a bisa ta bin aden, anto bra por ta boso a kibra mucho trempan, anto bra tog e gana, e pasion, e amor t'ei, dan wel. Maar, si mi a kaba mi relatie, anto manera mi a bisa mi ta un persona ku a mi ta lucha pa mi relatie i i i i i i vice versa mi ta kere ser ta ta tambe, pero si a yega un punto ku bo ta ex anto a yega e punto ei mes ami ta wende mi ta mi ta evita pa tin kalke kontak si no mester mes eigenlijk. Pero esei ta pasobra e ex e ora einan e relatie un kos no a bai bon Anto por ta mi ta stroba mi pas, por ta e no ta e no ta e no ta saludabel pa niun di dos. Dani, pasobra bo sa kiko ta pasa bo si bo keda den e mesun siklo. Ok. Pero si boso okay. si boso sa ku ok, e ko a kaba un ko, pero un tijdje te ora ku el a kaba mucho den pan, pero un tijdje, ja, waarom niet? Un par, un par, un par di biaha mas, anto di mañan, por ta aki un, dos, cuatro, cinco, dies aña, boso pasa wak otro el peleu, ey, kon bai? Bera, esei ta no mi ex, nos ta di bon momento, el a pasa loke el a pasa, ta un secreto, nos a sigui. Pero nos tin ku make sure ku esei no ta bai pasa mas, sí. Jenny, Jenny. Nos ta bon, nos ta keda bon, pero despues un tempo tambe nos ta bai na bon. Jenny, bo tin, bo tin, bo tin Poppy Neumann ta dune nervio aki. Anto, Poppy, Poppy, Poppy a manda mi un spraakbericht. Mi ta spera, mi ta bai laga bosan skuché. Mi ta spera ku bosnan por tende. Helaas mi no por tende pasobra mi ta den desorden. Anto mi tin un, un airpod so den orea pasobra e otro a baha. Tin ku ripitié pa mi. No, e ta, E ta bisa e popi ke men um, e, e ta nervia pasobra um, e ta mi ex. Awo, pasikiko, pasikiko mi tin di be hasi seks ku mi ex, si e seks ta tantu bon, lo mi bai toch? Ok, anto einan nos a habi un otro tópiko mas. Bo komponé ke men. Seks ta importante den relatie, pero seks no ta enige reden tampoco pa bo keda si bo ta si e resto di e relatie no ta bai bon. Entonces e ta keda toxic toch. Anto ta mihó boso bai fe otro. Si boso disidí ok, nos ta bon toch wel, nos ta bai un tiki bon fe otro, af en toe un chiki chiki, anto nos ta bai nos camina despues. Meegenomen. Mihó Sí, pero esei ku keda relatie pa e sekso. Ja, pero awor te sei te, wak, ami, ami te kere esaki, um, dikon, mm, ami ta papiando awor aki pa hende muhé, Ja. no pa e hòmbernan ainda, pasobra ainda, ainda mi bin pa bosnan. Aha. Esta e hòmbernan. Um, pa nos hende muhé mi ta kere Wak, um, atrobe manera bo ta bisa depende kon ba sali for di e relatie. Uno. Pero si ba bisa ba sali den bon término, uh, even goede vrienden, no, Ja. no hard feelings, nada de kos, nee. Hè, Gisha, tin. Tin antiano, tin rubiano tambe. Paso Jenny ta rubiana. Ku even goede vrienden, no? No hard, hard. feeling. Ja? Anto, ban bisa, mi ta kere lo bo lo bo hasié, mi ta kere, ta pasobra bo no bo no tin otro pareha, bo no tin niun hende nobo, anto ya, bosnan tur dos lo ke. Anto e ora ei, e ora ei, esei lo por tuma lugá, pero atrobe mi no sa ku kuantu frekuensia. Pasobra, ya, pa ki mi ta bai hasi ku mi eks den kama? Ban serio! Ja, ami persoonlijk, maar ik moet zeggen, ami persoonlijk, Ex ta keda ex, en berdad. No tin motibu unless, unless ke amor te, unless ke e vuur te, unless ku, ja. Maar sí, ami ta, ami ta persona, si no sa ex, um, ami ta mas ku bon, ami, ja, ami por shut down alles di biaha, mi por ta gewoon gefocus, dat, ik hoef het niet. E ora mi ta open, e ora einan en berdad pa focus op mi mes y si bida bisa hey, bo sa, al ta un regalo mas pa bo kinanan, give it a try in the long run, pakiko no? Pakiko no? Pero si, hopi biaha, si ta un ex, e ta keda un ex. Maar, mi ta papia solamente personan ku por ta a keda den relatie ei pa e pa esei so, anto nan no por get over it un, dos, tres, kuater, sinku biaha. Pasobra hopi biaha bo ta haña hendenan ta kasi mata otro me paso pero nan no ta laga otro ta paso e seks ta muchu bon entre nan. No, esei sí, pero anto ora ami ta bisa bo ta masochista. Pero tin biaha no ta gusta esei tambe, no? Tin biaha e e masoquista, e e e e e e Sí, pero toxic e ora, e thing. ora, e ora bo no, bo no, bo no ta bai fe bos ex, toch? Bo no ta bai fe bo ex. Awe pesei mi Bo ta ta boli bisa. lo dushi. Pero pesei pesei mi ta boli bisa. Si boso yega na separa mes, Hopi bia un relatie ora bo caba, sempre tin chance bo bebe cu otro. Un dos biaha, prome cu por fin bo decidi cu oke, prome mi, prome mi mata persona aki, na mi bai mi caminda. No, pero, Pero, ja, pero ja. ora bo bo sa, bo por give it a try, pero bo sa cu nos ta stop digo momento nos ta stop. Ami, persoonlijk, ex ta ex. No, sí, pa, pa mi ta mas, mas ku duidelijk. Mas duidelijk. Gisha, nos ta even goede vrienden, pero mi ke men di, mi konosé antianonan, nan, nan ta kasá, nan a divorsiá, anto nan a keda goede vrienden. Ke men uit ervaring mi ta bisa bo esaki, ke men raar maar waar. E por boy antianonan nos tin, nos tin. Pero mi ta kere eseinan ta uitzondering op het regel. Pero akinana os bispo, obispo Kenneth Bonochi ta bisa, si, si bo ta kasao, ya ku bo a kasa, Ba divorciá, te mesun lei. E ta bira ex. E ta bira ex. Pa mi, ex ta ex. Mi no tin nada mas pa ami personalmente, mi no tin nada mas di haber ku mi ex. Wak, mi por, ban bisa, mi por tin yu ku mi ex. Ey, pero mi no por imaginá mi ku mi ta bai drumi ku mi ex, ku mi ta bai tin seks ku mi ex. Despues ta kita fe otro. Ey, ta hopi, laat mi bisa asina, bo mester ta hopi desperate. Hopi desperate. Ja, men, ja, akinan, akinan Solange ta bisa, wak den tur e exnan, tin uno ku semper ta keda den bo achterhoofd. Ik denk, iedereen denkt, denk ik. Anto, si bo ta single, anto bosnan a keda bon ku otro, anto ku un tiki feelings, hier en daar, mi ta dal bai. Dat bedoel ik. Anto Dat voor bedoel ik. Ta bon. Dat bedoel ik. Esei nos ta bisa, solang jambo bieu a bolbe na wea. Pero atrobe, um, atrobe um, esaki ta bira un parti, ja, manera ta bisa, e feeling, e, e sentimento, um, mi ta kere, mi ta kere, um, kiko ta pasa, kiko ta pasa ku uh, e soort kaso na ki mane Solange ta splika, um, Jenny, ku Sí. um, ban bisa, bosnan a bai fe otro, kada kin a purba di sigui ku nan bida, anto um, bosan a ba purba despues di un tempu ku un hende nobo, despues por ta bo no a purba, pero por ta bo bole purba ku un otro hende, anto si su seks no ta bon ni p'esun ni e di dos tampoko, ku pa bo ta tin plus e seks di bo eks. Anto ora si mi ta kere, manera Solange ta bisa, bo ta bin haña bo den e situatie ei. Ja, daar gaat het. Anto Kelvin, toxic or no? Den Bo ta caso haña bo einan. Einana mi ta kere ku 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 uh, uh, bo ta haña bo den e dilema, den e dilema ei ku uh, bo ke duna naturalesa loke ta di naturalesa netjes bisa. Ja. Maar, is het si e, e suerte, e mala suerte ei te, ainda ku bo ex úniko, a la vez ku bo konosé un, dos, tres, na final no a yuda bo, e rabina mester bisa bo, give it a try again. Pasobra e ex somehow por ta, kuantu bia tambe bo ta haña ex ta bai bek, juist, pasobra nunka e kímiko no a kita. No. Nan a bai fe otro, nan a traha riba algo otro, pero esei a keda bon. Dus esei mester bisa nan bek e ora. Ok, mane, ta mane Furian uh, war, uh, uh, Werleman ta bisa bombero ta paga e candela. Dicho era. Dicho era. Stel je voor, por ta het een voorbeeld, no? Di que men di ban bisa eh, eh, bo ex, bo ex por come bon, anto wo bo ta viaña bo ku uno, ku ta baba e ta baba henter nochi. Anto bo ta bisa, un desaki mi ke, ta mane, pipi mai duim cura. Dus, dus dat. Awa, awa, atrobe pregunta ta bole bin. Bolo bai keda ke persona novia, bolo busca un, no busca, pues esa ta desperate taba. Ami no ta busca. Por ejemplo, ami ta perso, ja, ami ta, ja, bijvoorbeeld, mi ta ne focus, pero si, si bida duna bo un den bo caminda, ok, fine. Maar, ban bisa e persona nobo ei, mm, mm, e ta pone tu ko, pero menos esei. Sí. Menos esei. Bo ta haya, bo ta pensa, Ok, sowieso comunicatie ta algo hopi importante, bo ta bai purba algo aki aya o con e ta bai. Pero, at the long run, e por ta e persona tambe no ta munda dje, boso boso separa, bo ta bin haya un tambe cu e ta bon. Ban bisa bo ta haya un tambe cu ta hopi bon den esey, bo ta bisa conchale, hopi bon. Pero some, ami ta kere toch wel Toch wel ta yega un punto unda bo ta bisa, hmm, um, esun ya banda ta, tin algo, tin algo ya banda, pero bo ta, bo ta, Trek boy ya banda. Sí, Sí. sí, bo ta, bo ta pensa van, pero, concha, esaki ta bon de algo, esei ta bon de algo, kon mi hasi hoy ori? Pero ora ta na bo persona, bo ta bisa, hey, bo ta den un relatie, bo ta ku persona nobo, bo ta respetá bo persona. Pero si nos ta bai riba seks, bo tin hendenan tambe ta bisa, Conchale, den experiencia di amistadnan, cu nos ta tin conversacion cu hopi bena ta bisa Shanice, um, conchale, esun ki cu mi ta cune ta hopi bon den tal tal, pero ta malo den tal y tal tal cu otro cos. Pero mi ex ta ta bon den e net loke cu e ta slecht den djele. Kico mi haci? Mi ta hayami den un dilema cu mi tin gana ku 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 mi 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 ke tin tur gana kos. di bai baka un monde mi tin gana di bai bek i besei mi tin gana di. Anto bo ta bisa, ya, dan wat? Comprende? Pero ahora e pregunta ta por bin atrobe, bo bisa, si bo ta single mes, ba haya persona, pero bo, bo no ta kla pa por ta bai e level ainda ku e persona. Lo bo bai wek di bia, bo lo bo prefera di bai di bia, no di bia, pero mas lento sa ku e ex ku bo sa ta hasi su trabou bon, of lo bo bai sa ku e persona nobo ku bo ta bisa, okay, let me give it a try. Anto por ta bo mala suerte, el a kai bo di malu. Ja, of ta kai bo di bon. Ta mesun Ja, kos. anto bo tin suerte. Sí, ta ora ku bo briechi, bo comprende? Pero, Denise, Yadira Berse bisa, no juf, papia berdad, bo ta gusta kos grandi? Ami? Sí. Ui. Ey, Yadira, bo a sintié caba. Ay. Hopi, hopi bia, no sé ni muena ta pensa riba grandi, grandi, grandi. No, no ta tu bia ese ta importante, importante. No? No, no. Kiko Pa mi no ta mester ta grandi, e no mester ta grandi. E no mester ta grandi, ta nee, grandi. No mester. Pasobra bo tin esunnan, e size bon, anto e ta dushi. Nos, nos, nos ta laga esei akinan, pasobra nos ta desviando di e onderwerp. Tin mucho buenochi, Shona. Aha. Lisha Chacuto ta bisa, ami conocí un persona cu ni den e relashon ku e ta den dje aktualmente dor di problema e no ke ni sèks ku su pareha. Awor, si nan bira èks di otro, pió! Ainda p'e bai sèks ku su èks. Dat bedoel ik. Si no tin kandela, anto bo sa kaba kaba na malo, bo no tin nada di hasi na malo, nada di hasi. No mihó ora bo ban bisa si si bida a pone un persona nobo den bo bida, anto ora mihó bo kuminsá algu ku e persona nobo ei, wak kon esei ta bai ku bo bai bek di bia na e ex, ku ta un ex pa motibu i vooral si e kandela ei no t'ei, lag'ei nan. Lag'ei Ok. nan. Si No e mester. sèks ta bon, lo mi hasi tur kos pa e relashon bai bon. Sigur, Precies dat. Ja. sigur, sigur. Sigur, sigur. Zeker. Zeker. Ami tambe lo bisa mesun kos. Tin ku tene kandela, tòg? Ja, ja. Pero bo tin ku wak tipo kiko tambe ta e, e malonan di e persona tambe, eh. Ja, ja, Entonces no ta ja. bira toxic. Maar mi Oh. ta, mi ta, mi ta, mi ta di akuerdo, mi ta di akuerdo ku esei, si. Aw, akinana Gisha, esei ta ora bo no tin sigur ku bo ta kla pa tuma e stap pa sigui. Esei ta komprendibel, pero no ku bo ta tuma e stap anto sigui bai bèk pa bo èks. Sí. Ja, precies. Anto einan ta bai bèk loke mi a splika awor ei. Ami ta persona ora mi ta kla ku relatie, anto mi sa ku relatie a kaba pa un motibo, pa un bon motibo, mi ta slaat alles uit. No ta importa komo e e seks ta, e ta kla. E ta kla. Ama Anto bo ta lubida sigui mes. pasobra bo ta focus riba bo mes. Ama lubida mes kon e ta ta. Mi ta haña mesora un Ta capítulo capítulo cerrado. Esaki ta bira pió ku caso cerrado. O esaki ta bira caso perdido. Perdido. Oh, ta manera so ta bisa ta dolor de cabeza bo ta busca pa bo mes. Pero anto no es eso. No dolor de cabeza. E ta brua tur bo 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 mente, bo bo sentimentonan, bo mes. Anto bo, bo ta bisa, ya, unda bo ta hala strepi? Precies, atrobe. Si bo sa kaba, anto bra, eh, bo sa ku tur esei ta un rol kaba. Pakiko bo ta bai daña bo mes si kaba bo tin un problema kaba por ta, bo a bisa por ehempel, bo sa biba ku otro tantu aña largo, por ta dies aña largo bo sa biba ku otro. Di repente bo sa separá kada ken nan kaminda. Souiso kaba e ta difisil pa bo kustumbrá bo so ful di nobo atrobe. Awor kiko bo ta bai, si bo sa ku nada no a traha, ok e tiki chispa di ei ku a keda den bosonan ku ta sex wise, Kiko bo ta bai hasi nan si bo sa ke esei mas ta bai daña, e ta bai ser mas toxic dan niet. Anto mi ta preferá keda mi stoma nan ta bisa vibrator, nan ta bisa, aunke mi no mester esei, pero ok. Pero, bo sa, of tur bai e persona si bo, si bai, no mester tampoco, pero. Tamane, tamane popi di jambo bieu, bai bolbe na casa su mama. No aki. Precies. Sí, si bo ta hema door di cabes cu e sexy, No, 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 no. No, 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 no. Ja, aki na Alicia tambe, ami por mira e loke Solange a splica, ei ta unicamente si uno a bai biba den exterior y a kibra cu otro. Ja, esei semper, semper tin, tin, con nos ta bisa, bijzonderheden cu casonan aparte di esei, no? Ja. Dat. I je trove, tin jambo bieu, ta pompa wea tambe. Pompa, pompa guicha. Pasobra, te sei mi ta ke men ku bo sa, bo, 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 bo sentimentunan, bo mente, bo focus, bo focus kaba, Mi ta sigui links. Precies. Abo rechts, anto that's it. Ta kiko mi ta bay busca cos pa bin dop den, den mi happy cave. Dat kan toch niet? Ja, precies. En dan mi ta bisa, einan mi ta bisa no. Si boso tur dos sa caba cu no, cada quien ta bay focus e cu no ta bay, dan niet. Dan niet. Anto ora manda na kuminsamentu nan a bisa buska loke loke ta satisfasé bo abo mes of whatever bo tin ku hasi pero e kaminda bo no tin nada di hasi mas shut down alles ta kla. Bo yega na e punto kaba ku boso separá lag'é nan. Vaina. Gisha, tin yambo bieu ta pompa wea tambe, blòkia bo bendishonnan. Marabo. Ei. Ku ni e armband ku ta pasa den reklame nei no ta yuda Rita. No, un ta armband bo mester ta awa pa baña hune Gisha. A veces e tur pa trae na botar. Amen. Bo ta Amen. awa pa duela. E martiu riba klabo ei. Esei tambe bo tin. Fuku. Esei tambe bo tin. Esei tambe bo tin. Bo tin eso e ex ku Yo laga mi. Mi ke ni kuminsá e tópiko ei. Anto e nan no sa tin nada di hasi ni kon ni kon bon e tabata la kita. Ke ta yabando ku bo fugu pero ami ta bon. Laga mi bendishon sigui bin ki banda. Mihó mihó bo bai hasi loke bo tin ku hasi pero e direkshon di nos no ta bai. No, no, Ruth, bèrdat, mi ta stout. Mi Anto nan bo ta hamas i nunka, hamas. Awor sí. Segun mi ex ta keda es of bo ta balorá di saka tòg. Mi ta kere si, ke men mi ta kere loke obispo kinanan ke men ta ku ta abo en prinsipio ta disidí si e ta ex of no. Mi ta kere ta esei obispo ke ke splika einanan. Anto ya einanan e tin un punto pasobra bo por bisa ta bo ex anto tòg un bia pa luna òf un bia kada dos luna bo tin sèks kuné pasobra e ora ei bo tin ex anto ta ken bo ta tuma tuma hasi. Atrobe, mi ta bolbe bisa, si bo yega na e punto ku bo a separá ku ta bo ex, ami anto ta un persona, pa mi yega e punto ei ta pasobra no tin nada mas. No tin, ke men, pa mi, mi a bisa, pa mi den den un relatie sèkso hopi importante. Anto esei pa mi ta e juist hopi biaha e inisio hopi biaha pa un bon relatie kuminsá i a keda bai hopi mas mihó. Pasobra e por kuminsá ku dos persona e konekshon e sèks ta hopi bon, fe i nan alles ta ta bin erbij i es bon so e sèks ta bira. Pero si yega un punto unda ku esei tambe no tei i bo ta bisa hey ami anto esei tampoko no tei ku bo ta èks i ya esei e porta ei nos no ta nos no e yabi awor a tira afó kaba. No, no tin nada, no, bo no tin nada di hasi nan. No como ne, paso si boso tur dos yega na e punto ku no tin nada, E ora ei nan hasta e seks no ta mane antes, e ora ei laga bai, e ora bo ta ex pero ex di bèrdat, e ora bo ta sigur bo no tin nada di hasi mas einan. Nada di hasi mas einan. Atrobe, si un hende bai insteri, ban bisa nan a bai studia afó òf nan a bai nan a bai traha afó òf òf algo a bin, un prioridat a bin den un di nan bida e momento ei, anto otro mester a komprondé. Ya, waarom niet? Waarom niet? Pero tambe bo tin tambe ku desde un tempu bo bai bek, bo no ta sinti mesun kos, entre seks tampoko no tabata mesun kos. Anto bo ta bisa, no, e ta ex, bida a pone, bida a pone ku nos a separá, pero awor aki e ex ta bira un ex, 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 so hasta hopi biaha e seks no ta mane antes, ma tampoko. Anto awor aki bo ta bezig kuné. Awor esei esei ta e kos ku men ami ta bole mi ta bole bisa ku E ta brua, e ta brua bo pensamentu, bo sentimentunan ku a lo a lo largo bo no sa bo sa unda di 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 trek liña pasobra bo no tin sigur di bo di bo desishon ku bo a tuma. Esei ta importante. Awor, Shownan, nos ta ban cumpli cu nos reclameblok. Gisha, e armbandnan ta bini, cu tur e otro cosnan, anto un dia nos ta bek. You ever wonder why love is written in mirror image? It's just a kindly reminder to love yourself when you look in the mirror. Besides self love, Chamartia stands for a healthy lifestyle and the love for our language Papiamentu. Chamarti has seven different flavors mojito, herbal slim, boost and energia, natural, strawberry caipirinha, sensual. Order your favorite loose tea online. Shamar tea. Mi nomber ta Elvis, mi ta biba kinan na Enschede. Un e toko moment pa mi ta despues di un siman largo di trabou, por fin mi lo por lubida di stress y pasa un rato cu e guysnan. Anto ki miho manera pa haci esaki cu sintiendo mi na cas. Ku e toko mi por bestel mi produktonan favorito di Aruba fásilmente i e lo wòrdu tresí dirèkt na mi kas. Normalmente nos lo ta chilling na lamá, pero hey, ken di nos no por hasi esei kinan tambe. En la Dorseland 110A está tu tienda esotérica que estaba buscando, donde encontrará todo tipo de productos. Velas en forma de hombre, de mujer, para hacer tu ritual de amor, de endulzamiento, todo tipo de velones de los santos, palitos esotéricos, palitos aromáticos, baños para quitar esa mala energía, para abrir los caminos, colonia, aceite. Pulseras para quitar las malas energías, para quitar las contrariedades, piedras, polvos, libros, hierbas, agua florida, agua cananga, Lion más. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica, El Gran Poder, una solución para cada necesidad. tabata sa ku e toko e temporada aki tin un aanbieding tremendo. Na momento ku bo ta bai rond af bo bestelling, no lubida di pone Pika Pika 03 pa asina bo haña bo 10% di deskuento riba bo produktonan. No lubida ku e toko, aha, tin Creolita i Hot Delight Madam, aha, ku ta pika, ku extra deskuento riba dje. Wèl, tuma nota i tira un tèk riba e toko pa bo pèrdè bo deskuento. Sí, Shona, nos ta back, nos ta back. Ma bisa bos nan ta. Nos back, nos back nos sigui ku nos uh, nos hot item. Mi headphones pa nos sigui ku hot item kinana. Nou, wel sí. Bon, ik men uh, e hot topic. Sigur, sigur. Um, nami nos keda even, nami busca, Jesus, um, Elaya a skibi asina un kos largu ei, na mi bai wak yu. Si bo relashon ta basá riba sèks, anto bo relashon nunka no ta bon. Pasobra esun ku ta riba sèks semper tin un ta hasi sèks mihó ku bo partner. Pero si bo relashon ta riba estimashon, anto ora ei bo relashon ta riba hòmber i muhé, no puteria. Ya mi ta bolbe mira ku ami tabata bon den mi sèks i bon den mi tratashon. I e pei manera bosnan aki a bai buska kere ku e ta haña mihó. Pero su kortina a wòrdu kibrá, anto Dios a laga mira ki el a hasi, anto awe e kier keda bisa su amiganan ku ami ta e mi sa ki e ke mende úniko. Ya, ami no sa, mi no sa atrobe, Elijah, ami no ta kla pa yama niun hende, anto vooral hende muhé, p'ei. Tur hende, anto vooral den siglo 21, Ku nos hende muhé tambe tin di bisa i disidí pasobra nos tambe tin sentimentu, anto nos tambe por eksigí kiko nos ke i kiko nos no ke. Mi ta kere ku esei lo ta duidelijk den e mundu di awendia pa e hende hòmbernan. En Jenny? Mi ta totalmente di akuerdo. Mi ta totalmente di akuerdo. Akinanan Gisha ta bisa, yes, yes, yes sweet, yes, juist e tin. Bo por den bo ha? Bo den su gara, bo ta tin aseptá ku e tin otro muhé tambe. Ya. Eh, ya, eseinan ta kosnan ku um, ya, niun, niun ex hende hòmber no ta be keda warda. Uh, bida ta sigui pa nan. Dan, uh, nos, laat me bisa, nos hende muhénan Tin tin anto ku bo sa nan a kaba sali for un relasi, nan tin ku kura etcetera promé ku nan bai no pa en buska pero pa ta habrí pa un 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 partner nobo. Pasobra si no bo ta bisa no yu mi tin mester, mi no tin e nesesidat. Ja. Bom, wanneer ik met Isha te bisa, ami te stel di, di kufenak. Di Mi cabeza ta morde. Gisha, dal un glas Esta vaina. Esta vaina. Pero bibiata pasó no se ne mujer ta mas emocional que ne hombre. Correcto. Hende hombernan hopi biaha, mi no por papia pa tur hende homber, mi tin hende muhe, mi no por papia pa hende hombernan tampoco. Pero a base di conversacionnan, a base di um, hopi biaha bo bo ta bo ta interecta, ami ta persona ya, hopi biaha mi ta bai den conversacion dieper cu hende. Entonces den grupo nos ta den conversacion asina e cos ta bai un pa otro. Anto mi a haya mi un biaha den algo asina ki unda cu nos ta na un grupo. Mi ta kere den e grupo ei di 15 hende, mester tabata tin un seis hende homber den e groep. Anto bra e seis hende homber ei a bin conclui cu um, hopi biaha nan nan emocion t'ei, pero nan ta traha mas a base di practice. Practice as in sex. Esei ta nan manera di cope y comprende kico nan kier y con nan ta deal cu e situatie despues. Nos hende muhe ta mas emocional. Nos hende muhe por bia ta bisa no, mi no ta bay nan pasobra mi sa caba si mi bay sex cu e persona kinanan, mi sentimiento ta bay bin bek, mi tin mi ta bay tin gana atrobe, mi ta bay mi ta bay keda bin bek. Anto, einan ta un hende homber anto ami ta ripara, ah, ata e weakness di hende muhe aki, cu mi awor mi sa con mi ta keda drei cu na final toch ni ki mi hasi, hende muhe ta bin bek. Anto, e pa hende homber ta dies biaha facil pa bisa, ex, Kon ku ta, kon ke kaba, kon ku sea, si hende muhé ta permití, mi ta hasié tòg. Anto a nos hende muhé por bia ta pensa, wak kuantu opinion nos a tin awe, pero anto hopi di nan ta hende muhé. Wak bo tin diferente opinion pakiko, pasobra nos ta a base di emoshon. Nos, nos ta traha a base di sentimentu. Korekto. Anto hopi be e hom e hende hombernan ta bai keda purba un un manera. Anto a nos esun tin ku disidí van si nos ke esei òf no. Anto una bes nos geef aan, anke e relatie kaba na malu, kada ken ku bai na lugá, anto bo no tin nada di bin hasi nan, pero tòg bo èks a bin buska bo, ata bo kai den e situatie Bo ta bolbe bai bek. Anto ora nos tur sa kaba kiko ta e resultado di e rela e friends with benefits toxicness ku ta bai kaba ku nel. No, ta friend ta uno, friend ta un, ex ta ex. Ja, precies Jenny, dat. was de otro. Precies dat. Pero semper maar vooral in de hombre die buscan de mujer, no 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 te corona e parte bom, na e comunicatie, e bom relatie, e bom e bom comunicação. Então sempre tu começa e não que tá baila outro coisa. Jenny, você pa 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 eh, Lisha aqui, mi mi ta llama Botánica el Gran Poder de Luna. Un un de árabe. Mi te quiere, e tin de árabe protección. Awo mi no sa ku ta protekshon di ex. Ex of kon. Pero mi sa, mi sa ku tin tin um, awa pa baña, mi tin awa pa duela kuné. Pa yama ex, pa kita ex. Dus esei tambe tin. Awo awo kon bai ke awo pa e gana nan di e bon seks ku ta keda kuné ku e gana ku bo sa ku bo tin chèns ku bo tin gana di bai hasi un bon seks atrobe kon e ora ei. Bo sa mi mi ta bai puntra mi ta bai puntra bo Paso bo tin tur e awa nei pero ora e kabes susha ora ora e kopi anto bo ta kòrda kon dushi ko ta ta bo ta hopi ta bai bèk na e ex p'e motibu ei. Ni No, kon mi sa tóksiko awo ko ta. Gisha, Gisha ta bisa, ya, yama dinero mi mester. Esei tambe nan tin, Gisha. Nan tin kopa yama dinero. Esta vaina, no? Un kos pa kita fuku tambe, sigur, sigur. Pero bo tin esei no tambe, bo tin bo tin eseinan ku persona ta bira asina desesperá paso e sexo ta asina bon ku nan ta bai na un di e, kon ta yama nan, botánica, winkel botánica? Tienda botánica. Sí, el gran Pa no haya na expert, sobra no ke acepta. No ke acepta que es sexy no te duna otro hende. No. Pero mi, eh. Atabo inana ke men manera manera e e reclamo mes ta bisa no tin tur kos pa cualkier necesidad. Bo comprende ke men? A ver. Ando mi no comienza, mi ta kere un di esuna mas pendi, se no comienza of se no no tiene ainda, of se no ta tiene, of no tiene caba. Maar mi ta kere esun mas mas bendi lo ta kon pa kon pa kita e gana di mi ex ora cada biaha ki bin dilanti. Ah, no, mi ki Mi ta haya e ta hopi cent, hopi ganashi ta betina. Hey, mira aquí, Antonio, mi kier sa mester un no pa awa pa laba cas ni awa pa baña, pa laba mente. Sigur, sigur. Yes, we. Welkom, yes. Uh, tin hopi hende homber ta bai buska un muhé pa sèks pasobra por ta e muhé ei ta hasié sierto fabor òf benefisio i ora nan haña loke nan ke, e muhé no ta tende di nan mas. Te próksimo bes ku nan mester algu atrobe. Korekto. Tin hende hòmber, tin hende hòmber, nan ta bai dal rònchi. Promé ku nos sigui, laga mi agregá esaki, mi ta bisa ku ta tur hende hòmber. Laga mi bisa esei. Pero tin hende hòmber, nan ta bai dal un rònchi esaki, pasa na na e e netwerk di hende muhé ku nan tin, anto ora nan ka ora ku nan kaba anto asina e atrobe pa bole yega na beurt. Mi mi ke bisa ku ta na alfabetische volgorde e ta bai, no asina, pero bo sa. Anto e nan bo ta haya e ex ke bin bek pasobra el a bai el a hasi full e tour einan. Pero al final e tour ta bin bek mesun kaminda. Paso e ex, e ex, e e ex ei, tur e tour que la hasi, enta hayena e ex ei bek. Ai, eso se pone bij de mesun situatie. Ah, wel sí, ke men. E, e, e ta bezig, e, e, e ta bezig ta compartí ku su medemens. Ja. Bo comprende ke men e ta un gato Sinterklaas. Awel, Kisha di mester wak dos amuleto pa Elijah esta vaina. Okay? Tanto den plaza ta compra tres pasito. Paso ex ta trata mi mane shit y mi ke keda bai bek. Diepe zucht. Awo pakiko, mi di kanisa pakiko. La, mi, ban, ban, ban laga e momento ki habri un rato pa e conteste. Pakiko. Awe sí. Si e ta Awe tratabo asina malo, di kon bo ta bai bek? Te senti Kiko e kos. ex e tin ku otro no por tin di maya? Ja, ja. Ami, ami no sa, ami no, ah, ami mi por imaginá mi pasobra of manera mi a bisa, of bo ta masochista, Of um, e ta tiki bruto bisa, of bo ta un tiki swak na mente. ja, ja. Paso ya caba bo ta asina aferrando e persona cu bo ta pensa van no tin un otro hende e fonan cu pa haci asina bon y asina perfecto, asina dushi, e conexion, e kico, mane e persona ey. Camina, paso bo ta pega aina emocional y akinan aina ke tu bay no a surpasa cu bo ta cla cu e persona. No, correcto. Bo no a cera e capítulo ey. Correcto. Correcto. Costumber ta con hopi vervelend. Sigur sigur, sigur sigur. Kelvin, Rita hopi biaha e muhé por haña e ex bon, pero esei no kier men ku e hòmber tin e mesun pensamentu. Klòp. Ja. Klòp. Ke men e ora ei kada un mester ta duru den nan sapatu van, Ja. ey, even goeie vrienden, um, Ku bo mester mi, mi por yuda bo ku ekis kos ku mil amor, pero kama no. Ja. Dikke nee. Ja. Ja. Bo kon manera ke men, um, ja. Ja. Bo tin tambe. Ku un hòmber a pasa asina hopi ku e ex ku ni e sèks nan no ke wak e ex ni pinta, no ta nos hende muhénan so, hopi biaha hende muhé ta pensa asina, pero hopi biaha hende hòmber pasa esaki malu ku hende muhé tambe, ku nan no ke wak e hende muhé ni pinta, anto tin biaha e sèks no ta ni sendí manera ègt sendé manera ta bisa den e relatie ku nan tabata tin, pero pasobra hende muhé hopi biaha tambe ta kaprichoso of caprichosa, como decimos, um, no ke acepta e hende homber ku otro hende muher, nan ta keda purba e, e keda haya e sex e pasobra nan no ke nan no ke acepta ku um, mañan por bin un otro persona anto e e e e hende homber ta bira verliefd riba otro hende muher ku si ta ta duna no solamente e bon sex pero tur kos tambe den e relatie. Heb je dat ook? Anto bo tin e hòmber en bèrdat ta bisa ni loko mi no ke bai bèk sa ke persona ei. Dus No. en bèrdat lek a bisa wòrdu en bèrdat e grupo di e hende hòmber papia di dje mayoria hende hòmber ta pensa ai sèks foral meskos e tur ku nos a hasi ta bai bèk na e e e hende muhé pero bèrdat hende hòmber tin biaha tambe ta bisa ni loko mi ta preferá di keda mi so Of konosé un otro hende muhé, anto pasa en full den esei ku mi bai bèk ku mi ex. Ah, wel, ami, ami, ami mes, eh, mi mes eh, eh, papiando di e hende hòmbernan awor aki, eh, mi ta tin eh, muis na telefòn, anto eh, Bosan tur konosé Muis. Si e pa esnan ku no konosé Muis, pronto lo mi tin Muis den programa. Mi ta bai wak si mi por, si bosan por skucha su spraakbericht. Anto nos ta sigui riba esei. Ah, caramba. Kere un deporte posibel, solamente no ku mama di mi yunan, sesei no tin mi no tin un bon relashon ku nan. Pero si ta depende kon ami ku mi ex nan kibra, tin mayoria ex di mi mi tin bon komunikashon kuné. Anto ya, si nos topa e e kandela tei anto ku nos a file waarom why not no se kon toko ku mi lo bisa no riba dje pero ya mi ta kere den momento lo ta bepal esei anto e konekshon asina. Ja. Sí, esei ta oyendo hombernan pa, pa bo mira um, con, con leu e pensamento ta bai. Ja. Anto, um, ja, ki mi por bisa um, eh, atrobe, si tur dos ta feel pa hacié, anto rei ta uh, dal bai. Pero, ja, manera e mes ta bisa, Ku mama di su yunan e kos no a kaba bon, anto ya lógikamente e no ke e no ke tin nada mas di ber ku mama di su yunan, pero si ex ta den el a bira ex den bon término, anto tur hende tur dos ta feel pa hasié, pasikiko no? Tur dos ta single. Right. Tur dos ta single. Ja, ja. Maybe. Ja. Ja. Ja, ja, pero esta vaina, no? Pero uh, Ese ta otro tópico, otro biaha. Si bo no ta single, Sí. toch bo tin gana de bo ex. Correcto, correcto. Dus uh, ja, uh, uh, um, eh, te, esei, esei nan ta kosnan ku Atrobe, unda bo ta pone bo liña, no? Ja. Bo por mane ke me aki nanan, nai wak Dani ta bisa, bon ta mi so tei como hende homber den bo programa awe Rita, mi mester di refuerzo. No, no, no. Tin un par, tin un par, tin un par, Danny. Tin, tin, tin. Nat Holland, Kelvin, un tapo sono. Sonny Carterfield tambe ta hende homber. Que me un tapo sono. No, sa, Danny a manda mi un spraakbericht, mi no sa eh, kiko sus, ta kiko ta bisa, na mi bij wak. Precies, mi inspiracion ta precies loke cu Dani tambe contesta masha ora, precies, precies, nos hende amo ta asina, nos ta cargu'e anto nos ta cana cune. No, meneer, nos no por vivi den niun otro manera, nos ta con paso nos no por haci nos mes tampoco dolor. Meneer, mi a bisa, life goes on. Ok. Ok. Bo mira pa hende homber ta hopi bia, hopi mas fácil, no? Of no? Sí. Ami tu hende muhe mi, mi ta pensa mesun ku mi ta shut down alles. Ok. Mi ta shut down Ok. alles. Pensamento ta Nana. kambia di bia. Oye, bo ta manera weer di Holanda. Este baila. Aki nana Gisha ta bisa, anto hende mester siña acepta. No ta paso ku e homber of e muhe no tabata bon ta nifica ku pa otro hende tambe ta mesun kos. Laat los i biba bo eigen leven i laga e persona biba su bida trankil. Bo tin masha rason, Gisha, pasobra ya, bida ta sigui. Ba sera capítulo, bo no, bo no tin nodi bay, bay coba den e capítulo será ey. Seré pa bo sigui pasobra si no, wak, mental, mental nunca bo no ta bay ta abierto, bo ta kla, ban bisa, pa kuminsá algu nobo. Mi ta bisa en buska di un partner nobo, pero pa bo sigui ku bo bida, anto wak kiko bida ta trese pa bo riba bo kaminda. Bo no sa. Precies. Precies. Liesje di, Precies. ami kier sa den mi kaso, si mi bai ku mi ex, ta di mi yama Crisma numa. Crisma, Crisma Henriquez ta, pensa ku bo konosé Jenny, pero Crisma Henriquez ta doño di um, señorial funeraria na Kòrsou, dje, dje grandinan. Ok. Sabe sei, Alicia ta bisa, ta bai funeraria. Dus uh, ja, aki nos tin, nee, mi wak you, nos tin um, Caribbean, nee, mi wak si bosan ta escuchele bon, Caribbean eh, 22 22 eh, riba TikTok. Nee, mi wak. Si bosan ta escuchele, kiko su opinion ta ta? Ok, no. Um, Hablo sex ku bo ex? Na, na nos keda ria. Cuando ami pensa ta ku bo a sali for un relashon, bo no ta bai Buska un otro hende mesora. Pues bo ta bai fix bo mes, bo ta pasa par di periodo pa bo mes ku mi ta kere ku si tin no tin hopi hende no sex ku nan ex. Doordat ku nos tur tin behoefte riba e mundu aki. Primer, si bo a bati djes pico aña, binti aña ku un hende anto bo sa a kita fe otro, paso bo sa groei uit elkaar. Si e persona bin buska of a pasa momentonan ku bo ta seks ku nan, si, paso bo no ta bai buska un hende nobo pa baha bo behoeftenan dje. Lo por pasa, e ta posibel ke lo por pasa un do tres biaha te ora ku bo sa mester scribi ku ey no. Nos ta ex, laga nos legu mas e kos aki. Dus mi ta kere ku sex ku bo ex lo tin hopi kaminda pa wak-e. Ku si, ta posibel ku lo por pasa den un bia, do bia, un par di bia ku lo bo sex ku bo ex. Pero si tambe bo tin hopi ratu ku bo sa no ta huntu, e ora si bo no por sex ku bo ex pasobra ex is ex. Pero alles is mogelijk riba e mundu aki. Dus nunka no bisa no, ami no, pasobra lo bin kai bek den bo kara. Dus ami ta kere ta posibel si, e ta posibel. Pero si bo ta den relashon ku un hende, si bo no por sex ku bo ex, esei si no ta posibel. Sí, e nana, mi ta dunele tur rason. Ta loke nos a papia awor ei. Ke men, ja, pa mi e ta mas ku duidelijk, mas ku duidelijk. Aki nan Gisha, Gisha ta bisa, ba biba binti aña kuné, anto awo ke ta bo ex. Bo ta haña, bo ta kana papia malu di dje, bo su pimpilinchi, penis ta chikitu, su fundament no tin rand, stop it. Ya, pero mi ke men di ex Bon ta be papia, bon ta be papia asina di bo ex. Aki nanan bo ta papia asina di un ex ora ku e situashon a kaba den mal término. Mi no ke kòrta, helaas mi no ke kòrta e, e, e konversashon, maar helaas mi tin ku laga e live. Bèrdat, Pero bèrdat. So bo tin ku bai traha. Sí, mi tin ku bai Bo tin ku bai traha. traha. Busy Ba. woman. No, sigur, sigur. Den pura, um, Jenny, mi te llama masha, masha, masha danki mes ku bo tabata tei den programa. Dank Um, pa ti mi tambe riba po programa. um, eh, si bo haya chance despues, bo sa feedback ku uh, nos seguidores nan, nan comentario nan, despues ku babay, graag, bo sa, anto nos ta keda den contacto. Bon, Sigur ku best. si. Sigur ku si. Masha, masha danki, Rita. Masha danki pa tur esnan ku ta live ku nos. Um, E ta un tópiko hopi hot, bèrdat? I nos, nos ta tin diferente opinionnan i nos ta komprondé tambe al, dus, al final kiko ta e pros en cons di bai seks ku bo ex. Lo mi keda pendiente i sigur ta tin otro bia tambe. Masha, masha danki na tur hende. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Werkse, nos ta keda den kontakto. Dankjewel. Bon, nos Sigur ku e programa. sí. Ok, felis anochi. Ciao. Danki. Doei. Sí, Shona, nos ta sigui. Eh, nos ta sigui um, eh, nog even. Um, sí, manera um, Kelvin ta bisa, Rita, kort samengevat, drumi ku bo ex ta mesun kos ku bo bebe koffie friu. Um, oude koffie moet je nooit opwarmen. Het is gewoon niet te zuipen. Um, Kelvin, oké, okay, oude koffie, mi por ta mee eens ku bo, pero koffie friu, den zomer, oh, koffie ku, ku um, ijs den dje ta heerlijk. Dus einana mi por ta di akuerdo ku bo, pero um, oude koffie, sigur ku is niet te zuipen. Sigur, sigur. Bo komprende ke men, uh, um, ja, um, ki mi por bisa? Ami, uit ervaring, ex ta kapítulo será. Pa algu a ser'é. Manera e um, Caribbean 22, 22 a bisa, eh, mihó bo tuma tempu pa bo sana, anto prepará bo mes, anto um, promé ku bo bay kuminsá nada, nada otro. Bo komprondé ke men, um, um, ja. Uh, ami, t'esei eigenlijk lo mi a akonsehá, anto mi ta kere pa nos hende muhé semper e ta mas difísil pasobra nos tin nos tin sentimentu. T'esei ta tur e kos. Bo komprendé ke men hende hòmber, nos hende hòmbernan tambe tin sentimentu, pero um, hopi bia nan ta deal k'esei mas fásil. Nan por pone un banda mas lié. Bo komprendé? Guisha ta puntra, Mi tin hopi gana di sa señora Crisma su pensamentu over di e tópiko aki. Lo mi bai puntr'é? Anto Guisha, Ey, manda mi un app no. Anto mi ta kontestá bo. Bo komprendé, Guisha? Dus, Ja, uh, lo mi bisa bo kiko, kiko Crisma. Crisma lo bisa bo, pero ami, ami kier sa ku mi sisa kiko Crisma lo bisa. Mand'é Santana. Ta Santana, Santana lo bai derá ta keda derá. Bo mane ke men ya manera Yadira ta bisa tambe no Rita hoy en dia wak cuanto morto ta cay den relacionnan awel si pero ya eseynan ta con nan atrobe situacionnan extravagante Yadira dus ta situacionnan lamentablemente masha vervelu mes cu ora un Un relashon no ta bai, e no ta bai, pero un relashon ku no ta bai, anto manera den e kaso aki ku Yadira ta bisa kuantu morto wak ku bo tin chèns di muri na man di bo èks, bo no ta bai hasi sèks kuné tòg? Bo kabes un por ta bon. Dus, ya, dus asin'ei tin 100.000 punto ku nos tin ku evaluá promé ku bo dal e stap ei. Lo bo hasi sèks ku bo èks? Wak, si bo no sera e kapítulo ei, shonnan, nunka bo no por kuminsá un episodio nobo, un fase nobo den bo bida. Sigur ku no. Anto esei, esei ta un kos masha, masha importante, sigur pa bo mes si bo ke sigui ku bo bida. Sigur, sigur. Guisha, na grof, un, un bueno para nada. Ya, ya. Sigur, sigur. Pero ya, Guisha, no lubida, Mesun kos ku tin muhé malu, tin muhé bonnan, anto mesun kos tambe ta ta tapa e hende hòmbernan, no? Tin malu, anto tin tin hòmber bon. Bo komprendé ke men ya, ta pasenshi nos mester tin. Tin loko ku nan lokura ku no ke tende. Ya, Yadira, esei ta asina. Kelvin, hopi hende ku un relashon pero nan no sa kiko nan ta buska den un relashon. Hey, esei tambe por bira un bon tema pa nos ban amplia diskutí riba riba dje un biaha. Sigur sigur. Kiko pa bo ta un relashon òf un bon Relashon. Kiko pa bo un bon relashon ta houdt in? Sigur sigur, Kelvin. Dani, No, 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 Rita. Esei sí mi no ta eens ku nos tambe ta e mes un hende komo hende muhé ta dependé kon e peluka ta bai i kon e kontakt tabata ta. Nos no ta buta nada fásil un banda. Wak ku nan ta nan ku nan tin sinta i na pinta hanchi i bebe yora e amor. Ya, wak atrobe mi ta bisa kada hende hòmber ta deal ku e situashon manera nan por, manera nan ke, pero ya, ami ta kere seka hende muhé e ta dura mas tantu. Un hende hòmber ta parse mi, òf a lo ménos e hende hòmber no ta laga mira. T'esei ta enter e kos. Esei tambe tin. Bo komprendé? Guisha ta bisa, Hòmber, even zonder grap, hopi tristu, hopi yu ta bai lanta sin nan mama. Boso kuida i trèk na e bèl trempan. Sigur sigur. Sigur sigur. Suzy Martina, dikon bo ta laga otro i tòg keda sèks? Pff, never. Fo'i ora e ta exit, ta pa semper i sigui bo bida. Ya, ora bo skupi, bo no ta lemb'é bèk, tòg? No. Ta esei, ta esei ta mi punto, Suzy, ku ora esei ta ex, ta kla. Even goeie vrienden. Bo no ta dese'é nada malu, spera ku tur kos bai bon. E sigui ku su bida. rechts, abo ta sigui links. Bo comprende? Ami ta asina, eigenlijk ami lo haciele. Liesje, hopi bon loke Kelvin a bisa. Sigur sigur. Sigur sigur. Dus ja, ami atrobe kiko kiko e conclusie djawe nochi ta ta shonan ku ja, kada kien mester mester sa kiko nan ta hasi ku nan bida, kiko nan ta hasi ku nan kurpa, pero wak si bo pareha ta un ex, ta bo a hasié ex. Mester tin un motibu. Pasobra un hende na tinu, un ta kaba ku un relashon, esun ta ex, anto chei bosan tin sèks ku otro. Pasobra Bo no por sigui ku bo bida manera ba kere ku bo tabata por sin bo ex. Anto e ora ei, ya, ami ta kere bo mester bay buska yudansa, pasobra si no e ora ei no sali for den e relasi, no e relashon ei. Bo komprende ke men, ya, no yama e ex anto, pasobra, ya, pa mi e no ta sano. Ya? Mi ta kere esei tabata tur kos, tur kos pa awenochi a base di kon e relashon a kaba. Nos ta wak kon e deseonan p'e ta, Rita. Kòrda antiano nos ta. Ya, wak Gisha, Mi por bay menciona mil y un motibu dicon un un relacion a caba. Pero atrobe un relacion ta consisti di dos persona, e homber y e muhe. Y si nan a dicidi cu ya, no tin sentimento mas, e amor a fria of e amor a muri, whatever, Anto, bosnan a disidí di kada ken ta biba sigui ku nan bida? Ya, mester por. Mi ke men kòrda ku teniendo un relashon nos no ta bira propiedat di ningun hende. Awel mester por kada kien sigui ku nan bida. Anto esei ta un kos ku nos antianonan tin ku bai komprondé i aseptá i sigui ku nan bida. Pasobra ta un ta un pida, pa mi ta un pida di rèspèt, respetá pensamentu di e otro. Ya, pa antiano ku bo ta, mi ke men di, ya, mi sa kiko bo ke men, Gisha. Mi sa, pero nos, ta un kos ku nos tin ku bai traha riba dje pa ora un relashon kaba, kada ken mester por sigui sin nan sigui ku nan bida sin tin ku mata e otro. Tin si e kos tin ku bira un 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 kos algu dramátiko, un kos èrg. Anto mas ainda si tin yu envolví. Sigur sigur. Kelvin, un hende ku ta drumi ku su ku su sèks tin un fixed mindset e no ta grow mindset. No, ta esei ta e kos ke men, ya, atrobe unda bo balor pa bo mes a keda. Niun hende no ta tuma bo na serio e ora ei. Sigur sigur. Juist Rita, bosnan a purba tantu kaba prome ku e bira ex. Ya. Anto a bira tempu pa sigui. A bira tempu pa sigui, anto e ora e bida tin ku sigui. Pero atrobe mester bira enemigu di otro, a lo menos por purba, por purba esei. Sigur sigur, si e relashon kaba na bon, automaticamente tin un bon deseo ku e kada. a kaba na malu. Sí, sigur sigur. Awor, Gisha un kos, ban bisa, bo ta kasá, ba divorsiá, despues di binti aña, ex ta kuminsá ta buska un manera, ya, bruto bisa forsa webu. Bo komprendé ke men ta bin purba manera wak tira un fiou wak kiko e por fangu. Kiko lo bo hasi? Bo komprendé ke men ta esei ta e kosnan ku bida tin asina tantu kos den dje ku bo mester ta duru duru pará den e desishon ku bo a tuma. Si bo bisa te aki mi a yega anto mi no no ta bai, mi no ke mas, mi ta kis pa mi mes, A ni pa sèks, bo no ta bai sèks ku bo èks. Bo no tin balor pa bo mes shonnan. T'esei, t'esei, èks ta èks, kla, kapítulo será. Bida ta sigui, kuminsá algu nobo. Bo komprendé? Ke menshoná antes, esei ta loke mi kier a duna awe. Mi ta spera bosnan tur a gusta e programa awenochi. Mi ta spera bosnan a siña algu for dje. Anto, ya, un kos pa nos por pensa riba dje, anto laga nos bisa ku nos por drecha loke ta falta. Anto sigur manera Gisha ta bisa, nos antianonan, si, nos antiano tin hopi di traha riba e parti ei, sigur sigur. Suzy Martina, ai, stop di keda Laga nan huza bo pa seks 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 hallo balor propio awor. T'esei mes. Esei mes Susie, t'esei mes mi ke maka duidelijk ku ta masha importante stima bo mes. Stima bo mes pa gana ku bo tin di seks, pa falta ku bo tin di di ya Seks ku bo ex? Unda bo amor propio a keda? Fo'i ora mi, Lisha ta bisa, fo'i ora mi bisa mi no ke mas, mi no ke ni mi ex su seks. Ya, esei ta duidelijk. Ba skohe pa bo mes. Hòmber Rita tin hende ta kambia, pero no ta tur hende ta kambia. Ami personal ta bisa m'a kumpra mi amuleto weg. Ke men, bon kumpra blijf hier, ma bo kumpra ga weg. Esta vaina. Kelvin, fo'i di ora bo ta mi ex, bo no tin ningun klase di komunikashon. Wak, bo por tin komunikashon si bo tin yu envolví òf por ta Bo sa, bo sa topa un kaminda, por por kumindá, sigur, why not? Un ta kita nada fe bo. Bo hoor? Dus, ya, bo sa por topa na un kafé, bo sa por dal un serbes òf un biña, puntra kon ta bai, kiko ta di bida, kon ta ku trabou, etcetera, etcetera. No hard feelings. Ami ta bisa, esei mester por. Mester por. Ni maske Gisha tro di Gisha, ni maske kuantu bo lesa un buki di nobo, e final ta keda mes un kos. No kansa mi. Niemand heeft tijd. No, tur hende, tur hende ta druk bezig ku nan mes. Maricel, no ta tur hende por laga los i sigui ku nan bida. No, anto ta p'esei tin ku traha riba dje, anto mi ta bisa ya, pasikiko no buska yudansa? pa traha riba dje di moda ku bo por bo por laga lòs. Sigur sigur. Ana, e tabata un bon onderwerp pero pa mi ta sèks ku bo èks ta bo ta wòrdu malusá. Ya, ya, si abo ta disfrutá ora bo a hasi sèks, mi ta bisa ya malusá pero e rèspèt no t'ei, bo balor no t'ei. Mi no sa ku ta esei bo ke men, Ana. Pero Kelvin, No ex ta pidi sèn pa paga hür ku koriente. Esei sí ta bira un otro un onderwerp. Uhum. Sigur sigur. Rita delanti biña tin mai trese sèks entre bo ex bèk Dus laga biña keda for. Awel ta p'esei mes ami no ta gusta bebe. Pa mi keda skerpi, na tinu, pa mi sa kiko mi ta, ki mi ta mira, ki mi ta skucha, ki mi ta hasi. Sigur sigur. Shownan, mi kier a yama bosnan tur masha masha danki Pa bosnan tur ku ta tei ku a kompañá mi, un danki ta bai pa nos invitado nobo, Jenny Dirks, ku ta di Aruba, di nos hermana isla. Mi kier a yama bosnan tur masha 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 danki. Un bon siman pa bosnan. Anto keda pendiente pa e próksimo tema di otro siman. Bo, mi no por bisa bosnan e biaha aki kiko e tema ta bay ta pasobra mi no ta kla kuné ainda. Ok? Pasa un dushi weekend, bon siman mi ke men, un bon siman, hopi sabiduria, anto ku ora mi stima bosnan. Danki! Ai, ai, ai. Pica, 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 pica.